Tapi Arifin yang balik. Iya. Pak, kenapa? Pak. Lagi makan dia.